Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Iy'nkunzi ey'mbili ey'thathwa ke njengamakhosi kaMaskandi asephumele kobala ngey'nsuku ezokuphuma kwama-albhamu azo. Muva nje-ke u-SK okungumthandeni umfo kaManqele usekhipha ukuthi-ke khona-ke kusasa lokho okusayo yaphuma i-albhamu-ke yakhe ngomhla ka-30 ku-October. Umthandeni kumemezeleke lokhu phakathi-ke nevinga lesikhathi-ke veza ukuthi kuseqedile kumsebenzi kwase-studio wonyaka-ke nokho kuhle kwabalandeli-ke bakhe nabakaMaskandi njengewonkana uthi-ke kusasa njengoba kuLwesine ngomhla ka-30 noma kanjani i-albhamu-ke yakhe-ke iyaphuma. Lokho sekwenzeka abantu abaningi-ke balindela-ke ngenkulu-ke njeke lapha-ke bakithi-ke intokozo kuzokhumbuleka phela ukuthi-ke lensizwa kule minyaka-ke eyadlula-ke bilokhu ikhiphe-ke njalo ikhipha-ke nabanye-ke abesifazane bekade ihambisana nake nabo-ke ey'ngomeni-ke eziningi ezitheke zaba ngama-hit futhi-ke ezinama-million njengoba-ke sikhuluma kulo nyaka-ke akwaziwa mbhantshikujiya ukuthi ngabe kuhamba-ke nobani futhi-ke konke lokhu kufihlile kumthandeni njengoba engakafezi ngisho-ke nane-music video nje-ke yengoma-ke eyodwa uselokhu ethule du umfo kaManqele kulindele ukuthi-ke osukwini-ke lwakusasa lidume ngembala nakuba-ke liyoduma-ke ngesikhathi-ke singaziwami umuntu esaziwayo yena kuphela kumfo kaManqele kodwa-ke abantu abaningi bathe-ke cha kule unyaka ngempela bazokwehla ngazo lezi zingoma nakuba-ke kuye kuba khona amazwibela-ke eyodwa-ke izingoma athe kazidlala emcimbini kaMzukulu Homecoming ngobukade kuSolundo olumahlekile impela sonto-ke sibe kuyona. Umthandeni uthe-ke wathi halamuzi nje-ke ngani nange lokhuzana-ke yakhe ngengoma-ke yakhe-ke entsha azoyikhipha kanti-ke khona manjalo-ke futhi selokhu abaculi abaningi bekhulumile ngalezi nkunzi-ke ezimbili. Abanye-ke bafana-ke noMzukulu sebesheshe baphumele obala bathi-ke bona basheshe bazikhulula ngoba-ke bengafuni ukuthi kube-ke nomsindo basheshe bazikhiphela uveze ukuthi kumzukulu yena kusephelele icala sekuyosala-ke yilowo nalowo obekade engazethembi-ke yena. Umthandeni usekhiphile kusuku lakhe waqeda kanti khona namhlanje futhi ntambama uKhuzani umfo kaMpungose naye umemezela ukuthi-ke noma kanjani ngomhla ka-21 kuNovemba uzodedela nje-ke lapha-ke i-albhamu-ke yakhe nawo kulindele ukuthi-ke ishise-ke izikhodi okungakasiwa futhi ukuthi uhambisana-ke nobani kodwa kwawathi kuyisikaza ngejozi yokuthi kungenzeka ahambisane-ke noLuve Dubazana owaduma kakhulu ukuqhosha ngokwenza kwakhe. uLuve besenyamaleleke isikhathi-ke eside emculini engasabonwa nangalikhalo since-ke naye wayedecide ukuthi-ke abe ngumculi kanti ngalesa sikhathi wayekade-ke i-feature nje-ke saveziwe uKhuzani-ke Mpungose yena kumemezeleke lokho khona namhlanje-ke ntambama emva kokuthi-ke fezeke nje-ke lapha-ke album cover kamfowabo umkhulekelo. Khuzani uthi-ke liyaduma noma kanjani-ke ngomhla ka-21 kuNovemba emini uthi-ke ilanga kilapho-ke liyoshisa khona likhephe umkhove etsheni liphinde-ke lidume kwabanye libande kwabanye lishise kwabanye uthi-ke lowo nalowo uyozwa-ke lokho ayobebhekene nakhe ngaleso sikhathi kodwa-ke futhi okwaziwa kakhulu ukuthi-ke sekulindwe ukubona ukuthi-ke ingabe-ke intibane yona ihamba-ke noma-ke ngena kuyiphi ingoma futhi-ke ngena kanjani phela kuzokhumbuleka ukuthi-ke umfowabo kaKhuzani okuyintibane nje-ke lapha kumfo kaMpungose ongelinye-ke lamagida ngoma kamadala kule nsizwa ujwayele ukuthi kabe neyakhe ingoma naye lapho-ke sibonga khona.